Halo semuanya, kembali lagi di channel Dimensi Apip. Kita kedatangan paket ajaib ini, cepat banget sampainya. Pesannya tanggal 29 Desember 2019 tadi ya. Dan hari ini tanggal 3 Desember 2019, dikirim dari Shenzhen coy. Dan ini baru kemarin sampai di Bea Cukainya ya, saya cek. Jadi satu hari aja sampai ke sini. Paket ajaib dari Shopee. Ayo kita buka paket ajaibnya apa. Paket ajaib. Oh. Oke, kita buka. Paket ajaib. Wah, sudah. Apa ini? Ada F8 smartwatch ya, seharga 180 ribuan saja. Oke, apa lagi? Ada smart band ya, M4 yang ini, KW nya Mi Band 4. Kita buka yang ini dulu aja ya. Smart bracelet a partner to monitor your health. Ini tampilannya sangat mirip dengan Mi Band 4. HD color screen, message view, 45 hari ya baterainya. Motion colori distance, wah mirip nih, kotaknya aja mirip. Power input 5 volt, display seterusnya. Working time 4-7 hari. Ini tadi apa? 45 day baterai life. Maksudnya apa ya? Di sini working time 4-7 hari. Standby time 45 hari. Oh, standby ya. Bluetooth 4.0. Charging clip. Device require Android 4.4 atau di atasnya iOS 85. iPhone 5s. Spesifikan. Oke, kita buka saja. Ini dia. Chargernya beda ya. Ini mirip Mi Band 3 ini masih. Terus ada buku petunjuk berbahasa Inggris dan Mandarin. Dibaca aja nanti. Singkirkan dulu. Smart. Ini terus ada ini dia, mirip banget loh. Yang dikirim merah, saya pesannya hitam. Aduh, kacau. Nggak apa-apa dah, bagus. Ini bahannya silika ya, mantap, lembut. Nah, lihat, keren kan. Terus ini unitnya, kita lepaskan saja dulu. Ini dia. Ini dia. Kita kletek dulu ya. Ini tampilannya. Nah, mirip banget kan sama Mi Band 4, tapi chargernya aja yang beda. Kalau Mi Band 4 kan di sini magnetic charging, langsung ditempel di sini kalau nggak salah ya. Kita nyalakan. Kita charge saja dulu ya. Oke, sudah selesai kita charge ya. Dan ini penampakannya. Lumayan terang kan tampilannya. Ada suara motor tadi, maaf. Nah ini, wah ini nggak bisa di swipe ya. Nggak seperti Mi Band 4 ya. Iya bisa di swipe, ini nggak bisa. Ini seperti Mi Band 2 ya. Dipencet-pencet di sini aja. Ininya seperti Mi Band 3, terus ini seperti Mi Band 2 campuran. Oh iya, ada yang kelupaan. Di sini ada tulisan waterproof level IP67 ya. Langsung kita coba saja. Oke. Celupkan cuy. Dalam keadaan nyala. Up. Up. Rapat dulu.
Mati. Oh no. Oh no. Khawatir saya. Airnya kurang nih. Kita foto dulu untuk thumbnail. Oke. Mantap. Wah, keren. Oke. Masih basah, jadi keringkan dulu ya. Kirain mati deh. Oke. Sekarang kita coba. Mantap kan? Layarnya lumayan nih, bening. TFT. Oke, sekarang kita coba aplikasinya. Kita scan. Mana? Menggunakan alat pemindai. Oke. Nah, tadi ada di sini barcode-nya. Oke. Oh. Saya bisa buka Google Play download. Kelihatan nggak? Oh, kurang fokus. Iya itu. Nah, kita install, kita coba untuk pertama kalinya. Speed Pro ya nama aplikasinya. 14,84 MB. Sambil nunggu, ini harganya 61.600 ya. Di lain ada saya lihat 45.000, tapi saya agak takut juga sih beli yang 45.000. Ini aja sudah murah banget, 61.100 rupiah. Ongkirnya dua ini 20.000 aja. Oke. Keren. Sudah selesai ya. Oke, kita angkat aja dah. Skip. Speed Pro udah. Wes. Oke, ternyata harus login dulu ya. Oke, ternyata cara pairingnya seperti ini ya. Di set ini ada bindingnya. Tinggal tunggu sampai dia terdeteksi. Nah, sambil nunggu kita lihat penampakannya. Kalau tekan di sini 2 detik, dia harusnya muncul. Oh, ini ada berubah tampilan seperti ini. Terus kalau di state ini ganggu ya. Di state 2 detik kan muncul ini. Terus di BPM tekan 2 detik, nah akan muncul seperti ini, dan ini akan menyala indikatornya. Kita coba aja ya langsung. Kok lama ya? .144. Nih hasilnya lumayan kan. Terus kalau di sport tekan 2 detik, ada run, ada skip, ada sit up. Terus kalau di message
Nah ini tampilan pesannya. Untuk keluarnya tekan 2 detik lagi. Terus yang more ini ada apa nih? Kita cek. Oh ada kamera. Looking for itu. Tema. Reset. Download. Oh. Oke. Apakah sudah bisa di firing? Ternyata masih belum. Oh no! Oke, akhirnya bisa di binding ya. Setelah sekian lama menunggu, sudah kondisi terkoneksi ya. Nih jamnya sudah sesuai dengan yang di smartphone saya 15.16. Nah ini penampakannya seperti ini. Belum ada informasi apa-apa karena belum pernah digunakannya. Oke, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe, dukung terus channel saya. Terima kasih. Mohon klik tombol subscribe, klik tombol like, komen di kolom komentar. Terima kasih sudah menonton.